Ya, halo, bersama saya Rudi Perwirawan ya. Pagi kali ini saya akan buat video di mana ini saya telah memperbaiki AC outdoor. Ini dia AC outdoor jenis Panasonic 1.5 horsepower. Ini masalahnya apa ya? Saya mau tengok dalam, saya letakkan sini dulu handphone. Sebentar. Oke, nampak ya. Jadi ini teman-teman ya, ini tempatnya cukup ekstrim. Aduh. Oke. Astagfirullah. Jadi ini teman-teman ya, ini bagian dalamnya itu sana. Ups. Panas sekali nih, sebab tadi dia hidup. Saya tes. Coba dulu ini. Nah ini, tahu ini. Dulu ini saya welding, tapi tak tahu sekarang ini ada bocor kan tak di sini. Sebab ini gas tak cukup. Sekarang ini masalahnya gas tak cukup. Ini ada kebocoran dulu. Sekejap saya akan coba letak double tip sama wiring tip, boleh apa? Sebab saya tak ada itu apa namanya untuk bakar, untuk tambal ini piping. Oke teman-teman, jadi begini ya. Ini saya itu ya. Saya letak double tip ya sini. Di sini ini bagian ini semua. Nah, ini sangat lengket sebab dia panas, jadi dia lengket. Tapi tak tahu lah ini boleh tahan lama kan tidak. Nah, ini bagian yang ini. Nanti akan saya bagi tip lagi. Tunggu sekejap. Oke teman-teman ya, seperti ini. Itu sudah saya balut dengan tip. Dan sekarang kita akan tes, kita pasang balik ini. Ya sebenarnya tempat di sini, sebab ini saya sudah bongkar banyak kali. Langsung cabut lagi.
Oke, cukup. Ya teman-teman, sekian video dari saya. Salam teknik, salam hebat luar biasa ya. Ini saya dari atas 33 ke bawah itu ya, jalan raya. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.